i au e taitamariki ana i tino hiahia ana au te whai i te huarahi kairīpoata, ā, i au i te kura, te kura tuarua, ko tētehi o ōku kaiako ko Irene Pewhairangi, hei tōna ki a mātou ngā tauira, ki te kore e tino whai i tō reo Māori i te tuatahi, kāre he take mō te aha. Hoi anō, i whakaaro au i mua i taku haerenga ki tētehi kura ako i ngā āhuatanga o te ao pāpāho, me e tika ana me hoki au ki Waikato ki te ako i tōku reo. Hoi anō i haere au ki Te Ātaarangi, tino wāhi pai Te Ātaarangi i aua rā. Taku, tō mātou waimaria ko Whaea Katerina, a Boy Rangihau, Peti Waiamanawaiti ētahi, te kounga o ngā kaiako o reira. Ā, hoi anō i, i oti au i, i, i mutu au i tērā tau i Te, Te Ātaarangi, Kātahi ka tono mai a Moari, koe te tamaiti o tētehi o ngā kaiako i reira whai Pituaimanawaiti, ā, i tono mai a Moari, oh, kei, i, i, i hiahia ana koe ki te whai i, i te ao pāpāho, i kī atu au, āe, hoi nō i, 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 i pātai mai kia, kia eke mai i runga i te waka o Te Karere, e wātea ana tētehi, um, Tūnga cadetship, hoi nō i uru māua, mātou ko Maihi Nikora, ko Moko Tini. Koina. Mōku, ko te uauatanga mōku, te nuinga o rātou he mātanga reo Māori, hoi nō i patu au i te whakamā e hē ngā wā, ka, i kore au e tino mārama ki te reo, ā, te āhuatanga, te tikanga, ērā āhuatanga, ā, e hē ngā wā i kōheti a Hinerangi rāua ko Tini i ahau, engari, mutunga pai. Ā, ia, koina te, te uauatanga mōku i te wā i tīmata au. Engari, mō te mahi, ā, he rawe, you know, he wāhi pai a Te Karere kia ako me pēhē, ā, te hanga kōrero, um, āe, mō, yeah, mō te iwi Māori. Ko te uaua pea ko te mahi kaikiri, ā, e haere tonu nei ki, te, ki ēnei rā, engari i aua rā, I tīmata au i te tau 94, ā, āe, he kaikiri te nuinga o te wāhi, ā, ā, wāhi karere, ehara ko te karere engari te wāhi, te taha auraki. Ā, nā te mea i te whakaaro rātou, you know, he rawe tēnei kaupapa te karere engari kāre he, he ōrite, ā, ā rātou mahi. ki a rātou. Koirā tāku whakaaro. Hoi anō he rerekē ā, te wā ka haere ki te pātai atu ā, mō tētehi kāmera o tētehi tangata ā, hopu reo, ā, me kī ko mātou o Te Karere te tēkehi ki muri, the last cab off the rank, yeah. Koinā. Koina te uauatanga o te, ngā nekenekehanga i, i waenganui i taua kamupene. Um, engari, atu i tērā, he rawe, he rawe te mahi. Waimarie katoa mātou. Mehemea e pono aku kōrero, ko te, ko te nuinga o ngā maharatanga e pā ana ki ngā pāti, nā te mea he tino Kaha ana te karere ki te pāti. Hoi nō, e mihi ana ki a, ki a rātou mō tērā. Um, engari mō te taha mahi, uh, he, he, um, ko te karere uh, te, te ao, te matapihi pē, te wini, te kuaha rānei ki te ao Māori, uh, ki ngā hāpori Māori. Uh, mehemea nō te karere koe, uh, te, e, ka taea e te tangata te uru atu ki ngā marae katoa o te motu, ngā hāpori katoa, ngā kāinga, ngā whare, nā te mea i pono marika a Ngāi Māori i roto i ngā mahi o Te Karere. Hoi anō, koinā tētehi o ngā tino, tino painga o Te Karere. I roto i ōku, i aku mahi, ā, taku waimaria ki te uiui atu ki ngā tino. tino mātanga o aua rā, mātanga mātauranga, mātanga reo, mātanga hauora, ā, kei te whakaaro au mō ngā tāngata pēnā i a Ranginui Walker, a John Turei, Katerina Mataira, a Meremere Penfold, aua, aua māreikura, whatu kura katoa. Hoi nō, nō, nōku te whiwhi. Nā Tini, nā Wena, nā Tāwini, nā rātou te huarahi i para mā, mā mātou. Um, he tino, he tino rangatira aua wahine. Ā, e mihi hoki uh, ki a Whai mā, kia, kia Whai, nā te mea ka, ka pōwhiri mai a Whai i a mātou, ngā wahine, uh, ki te tari, ki te, ki te ako, ki te, ia, kia noho i waenganui te whānau o Te Karere, o Marae, o Wakahuia hoki. Um, āe, he wāhi, ko ētahi kaupapa pai ake mō te wahine hei ārahi, mm. uh, pēnā i ngā kaupapa e pā ana ki ngā ētahi kawa tikanga, waiho mā te tāne aua kaupapa e, whaka, e whakamahi, engari mō te taha kōrero ki ngā kuia, ki ngā wāhine e pēhi ana i ngā mahi um, patu ērā āhuatanga, pai ake mm. mō tāua te wahine aua kaupapa hei, hei ārahi. Hoi nō, ai, koina te āhuatanga o te karere. He, he, he ōrite te mana o te wahine ki te tāne. Mā te iwi, mā tātou tērā e whiriwhiri. Um, pēhē te rā āpōpō mō, ā, mō Te Karere, ā, he rite tonu ki tēnei rā, he rite tonu ki ngā rā kua pahure e haere tonu taua ā, waka, ā, e ho, ka, ka ā, ara mai he kaihoe hou, ā, ka eke ki, ki taua ā, waka. He take, he take mō Te Karere ki au i roto i te reo tātaki. He take anō mō ngā karere Māori ki waho o te reo tātaki. He take mō ngā kairīpoata kei, kei roto i ngā kamupene motuhake, pēnā i a Three, a Newsroom, a Stuff, aua, aua kamupene. Ko te mea nui kia tokomaha, kia ia kia toko, kia tokomaha, kia tokomaha ngā reo Māori, ā, huri noa. Koinā.